Hello guys, how you doing? This is JR and today we're going to be making a video on how to replace your electric cord on your machine or your cable on the machine. Obviously mine is damaged because of all the wear of the usage. Let's see if you guys can see it. I try to put some tape on it but to hold it for the week, but I just I bought the new cable and I'm just gonna replace it. Okay, so the tools that you need, obviously, first for safety, you have to unplug the machine. Okay, unplug this, and I'm gonna be pointing the camera to the tools that we need. I have them set up over here. Okay, and there you go. You need the machine, obviously, and then as I show you, the machine is the cable's already broken. It still works, but it's better if you replace it for safety. So the tools that you need a brush, screwdriver, two of them if you will, and then obviously the cable that you're gonna replace. Para los que no hablan español, vamos a estar haciendo un video de cómo vamos a cambiar el cable eléctrico de la máquina para cambiarlo por uno nuevo. Este ya se me está dañando, entonces lo vamos a cambiar. Ok, entonces el primer paso sería pues sacar los tornillos de la máquina. Primero acá. See, hopefully this one works. It's not working there. Okay, that one didn't work. Let's see this one. This one is kind of working. Okay, this one is not good also, so I'm gonna have to get a tool. Let's try this one. Wait, this is working. Okay, that's a progress. All right, almost there. Loosen it up a little bit. This one is giving me a little bit of a hard time, so let me get another one. Okay, so there you go. Now take it out. And once you get the screws out of there, then you're gonna have this little thing here. There's the safety, I don't know, a seal, un sello de seguridad que tiene la máquina. Bueno, después sacamos el cable de acá y se lo puedes sacar de ahí. Vamos a ver algo. A ver si este de acá funciona. Después se le quitan esos tornillos. Then you just unscrew the first one and the second and the third. There's 3 screws in there, so you want to make sure. Hopefully you guys can see it over here. Okay, so this is how the machine looks on the inside. So then once you take the 3 screws from here, like we're gonna do right now. Actually, you just have to take the 2 out. You gotta be careful because they might fall off. Ok, entonces cuando le quitas los tornillos de acá, tienes que tener cuidado porque se pueden caer. Bueno, ya este cable de acá pues ya no funciona. Así es que vamos a limpiar un poco esto acá. Siempre muy bueno pues limpiar todo esto, siempre y cuando tengas tiempo de hacerlo, ¿verdad? Ok, como pueden ver, ya ahora no tenemos el cable, ahora tenemos el nuevo. Ok, entonces tenemos acá el nuevo y
lo que vamos a hacer es que vamos a conectar acá. Siempre asegúrese de que chequee cuál va, dónde va y cómo va esto. Ok, pero primero lo que deben de hacer es, no sé si se ve bien acá, pues poner acá los tornillos acá adentro. Ahí. Ups. Ok, después volvemos y los ponemos en su lugar. Esto le puede ahorrar bastante dinero en vez de comprar una máquina nueva, porque las máquinas son tan buenas. Lo que pasa es que de tanto usarla, pues se van deteriorando los cables. Y asegúrense de que entre sin forzarlo, porque esa parte son bien sensitivas. Bueno, entonces ya acá está adentro. Vamos a hacer una prueba para asegurarnos de que esté conectado correctamente. Lo conectan, lo conectan y there you go. Entonces venimos acá otra vez, la ponemos acá adentro, asegurarse de que quede en su lugar correcto, encajando esta parte del cable aquí, esta parte de la máquina aquí, otra vez, y ahí está, como nuevo. El cable está nuevo y la máquina ya está nuevecita. A limpiar la tapa un poco. Ok, luego se pone la tapa de nuevo en su lugar, se le ponen los tornillos nuevamente y procedemos a volver a apretar los tornillos. Ok, entonces ya estamos por terminar. Una vez ya que aprieten los tornillos, pues básicamente ya se terminó. Como siempre, aprieten esto ahí bien para que la máquina quede bien ajustada. Ok, tenemos estos dos. Siempre hay un tornillo que te va a dar problemas. Entonces lo que hacemos es que tenemos que apretarlo bien. Ok, entonces ya la máquina vuelve otra vez a estar como nueva. Así como lo ven, ya el cable está reemplazado. Tenemos ya la máquina otra vez básicamente como nueva. Y solamente ahora ya lo que queda es pues seguir recortándola. Recuerda que siempre pues es recomendable de que le cambies la batería, disculpen, la cuchilla a la máquina. Por lo menos depende en el uso, 2 o 3 meses. Bueno que le cambie la cuchilla, porque
obviamente se van a ir embotando, okay? So you guys, I recommend you guys to replace the blades at least 2 or 3 months. Every 2 or 3 months replace the blades, depending on how much you use the machine. Okay, so I'm going to thank you guys for the support, and also I urge you to subscribe to the channel, because I'm gonna continue to post more informational videos. All right, so thank you for the support, guys, and I'll see you guys later. Muchas gracias por el apoyo, les agradezco mucho. Siempre voy a estar poniendo muchos videos nuevos para que se mantengan aprendiendo. Ok, JR, take care, bye.